Helo a chroeso I uned 13, Unit 13 yn y cwrs Sylfaen. Ac yn yr uned yma, we talk about periods of time and we count years. So we'll start by looking at tudalen 1 dim, 110, and to run through how you count numbers. Year, blwyddyn, being feminine, we use the feminine counting system. So just if you repeat after me. 1 flwyddyn. 2 flynedd. 3 blynedd. 4 blynedd. 5 mlynedd. 6 blynedd. 7 mlynedd. 8 mlynedd. 9 mlynedd. 10 mlynedd. So you just have to be careful about the mutations, but we could use them in sentences. Now, if you have a look underneath, we'll just go through those sentences. And again, repeat, ailadroddwch ar ôl fi. Dwi'n byw yn yr ardal ers blwyddyn. Dwi'n byw yn yr ardal ers 2 flynedd. Dwi'n byw yn yr ardal ers 3 blynedd. Dwi'n byw yn yr ardal ers blynyddoedd. So we're going to use that word ers, since, in a question. So ers faint, since when? So the question, since when have you been living in the area, ar tudalen 111. Ers faint, rwyt ti'n byw yn yr ardal. Since when are you living? Since when are you living? Since when have you lived in the area? So we'll just go through those questions. Again, ailadroddwch ar ôl fi os gwelwch yn dda. Ers faint rwyt ti'n byw yn yr ardal? Ers faint rwyt ti'n dysgu Cymraeg? Ers faint dych chi'n gyrru? Ers faint dych chi'n gweithio? The next word we're going to use is am. So am faint, so for how long? A similar question, but am faint ro ti'n byw yn Llanelli? For how long were you living, or did you live in Llanelli? So there's a few questions there that we'll ask. Tudalen 111 eto. So just ailadroddwch ar ôl fi. Am faint ro ti'n byw yn Llanelli? Am faint ro chi'n byw yn Aberteifi? Am faint roedd Marc yn byw yn Merthyr? Am faint roedd Cari yn byw yng Nghaerdydd? Now, to finish off this unit, it's a fairly straightforward unit. We just talk about years ago, blynyddoedd yn ôl. So, os ych chi'n troi tudalen 112 on 1-2, and we use the words yn ôl. So, statements, we'll just go through those. Prynais I gar newydd 4 blynedd yn ôl. So, prynais I, past tense, if you remember. I bought a car newydd, a new car, 4 blynedd, 4 years ago. So there's a few sentences there, and then the lottery. So we just practice those sentences now. So felly, ailadroddwch eto ar ôl fi, os gwelwch yn dda. Prynais I gar newydd 4 blynedd yn ôl. Ces I swydd newydd 5 mlynedd yn ôl.
symudais i di 6 blynedd yn ôl. Gadewais i'r ysgol 30 blynedd yn ôl. Enillwn ni'r loteri 5 mlynedd yn ôl. Ymddeolon ni 4 blynedd yn ôl. Prynon ni dŷ mawr iawn 4 blynedd yn ôl. Aethon ni ar wyliau drud 2 blynedd yn ôl. Aethon ni yn ôl i'r gwaith 2 flynedd yn ôl. So really, that's it for Unit 13. So now you know how to say how many years ago you did things. Yeah? So, pob hwyl am y tro, neu welch chi'n uned 14.